Ayah nyan sosok dalam menyayangi luar biasa ayah nyan. Luar biasa that ayah. Seb ganteng ayah masa nyan. Nyan lam kapai seb ganteng. Meunyoe lôn tuoh lukis ayah watée lam kapai nyan, seb brat ganteng ayah. Soe di antara kamoe nyang kalon nyan ié pih rukok, soe di antara kamoe nyang kalon nyan ié pih rukok keu ureuëng nyoe, wajéb meulapor. Ka paloi lôn. Untông na ayah nyang keujam lagée nyan, maka uroe nyoe sang meunyoe hana ureuëng nyan deungon keuadaan lôn nyang agak seudikit batat hana meutuoh pih. Salah saboh nikmat nyang rayeuk that adalah nikmat iman. Karena hanya dengan imanlah tanyoe na kemungkinan tamong syurga dan selamat daripada siksaan api neraka. Kemudian, nikmat nyang laén nyang neubi lé Allah, nyang mungken uroe nyoe tanyoe hana deuh teuhadab nikmat nyan adalah nikmat sattarun lil uyub. Neutôb lé Allah aéb geutanyoe. Seuhingga uroe nyoe tanyoe nyang jak beuet ipujoe lé ureuëng. Gét that akai jih jak beuet. Beutah that iduek i dayah, hana iwoe-woe i dayah. Seuhingga uroe nyoe tanyoe nyang seumeubeuet, carông that gobnyan geuseumeubeuet. Le that aneuëk murit nyang jeuet disaát gobnyan seumeubeuet. Kadang-kadang geutanyoe tuwoe teuh, seolah-olah nyan keumampuan droe teuh, padahai hakikat jih justru Allah neutôb aéb geutanyoe. Meunyoe seandai jih Allah neubuka aéb tanyoe, yakin lôn tuan bak malam nyoe, nyoe ubena ikeue lôn tuan nyoe mandum nyoe, nyoe lam ulée kon jak deungoe peupisahan. Na nyang Honda Vario, ha, nyoe trok u gampông pules kutôb. Ya. Pelak warna pue kucét. Nyan meunyoe neupeuleumah lé Allah ata lam ulée geutanyoe mandum. Tapi uroe nyoe neutôb lé Allah seuhingga nyang deuh kupiah. Hah? Nyang deuh kupiah, uma taát-taát that ideungoe naseuhat. Meunyoe neupeuleumah lé Allah, hai, bék nyan kapike, kheun lé gurée. Bék nyan ilée kapike, kadeungoe naseuhat ilée. Persis lagée meunyoe bak pileueng karton kah? Meuseu karton si karton nyan, teungoh iseumike boh wortel, ka meugamba boh wortel ateueh ulée, ka yo? Nah, nyoe tanyoe mantong deuh kupiah, pakon mantong deuh kupiah, sattarun lil uyub, karena neutôb aéb lé Allah. Sehingga uroe nyoe ureuëng ipujoe geutanyoe. Maka disaát tateurimong pujian nyan hana pantas tanyoe meuhayeue droe ku. Kon meunan, watée tateurimong pujian dari ureuëng, "Alhamdulillah ya Allah ka neutôb aéb lôn." Sehingga uroe nyoe ureuëng nyan geupujoe lôn. Meunyoe neupeuleumah aéb lôn ya Allah, teungoh lôn seumbahyang mungken icaci lôn lé ureuëng. Na khusyuk tanyoe taseumbahyang? Peue nyang tapike lam seumbahyang? Silop droe ku gadôh bang kubloe mantong. Meutuka silop droe ku macam dalam seumbahyang. Meunyoe na siribée droe ureuëng seumbahyang, meunyoe na khusyuk sidroe. Meunyoe neupeuleumah gamba nyan ateueh ulée, silop lam ulée teungoh taseumbahyang. Teungoh taseumbahyang peue nyang ikheun lé ureuëng, "Eh, hai gam." Teungoh seumbahyang nyang kapike. Tapi hana ikheun nyan lé ureuëng pakon kon hayeue geutanyoe. Karena Allah neutôb aéb geutanyoe. Jadi, keusimpulan, meunyoe tadeungoe ureuëng pujoe geutanyoe, nyang pantas bagi tanyoe meumuji Allah karena Allah menutup aib kita. Kemudian, salah dan salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikarenakan dengan sebab neubangkit Rasulullah lah, maka tersebarlah kasih sayang di alam dunia nyoe. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utus akan engkau, wahai Muhammad, kecuali hanya untuk menebar kasih sayang bagi sekalian alam. Na neutuoh kasih sayang Rasulullah. Kon keu sesama muslim mantong. Lil alamin, kepada sesama manusia, tanpa peduli seagama ataupun beda agama. Selama jih manusia dan kon kafé harbi, tetap geusayangi lé Rasulullah. Bahkan kafé harbi pun neusayangi. Jadi bak prang Uhud, watée prang Uhud, kebetulan pelipis Rasulullah karena nyoe lipéh that kulét luka. Keunong benda tajam maka luka. Di saat luka pelipis Rasulullah, Rasulullah hana lé ka neupiôh neumuprang. Peue neupeugah, neuthueb-thueb nyoe keudroe neuh. Neuthueb-thueb pelipis, neuthueb, neuthueb, neuthueb. Hana lé neumuprang. Sehingga sahabat hireuen kalon fenomena Rasulullah, pakon meunan Rasulullah teungoh lam prang, kon peudeueng neumat, tapi justru dhoe nyoe pelipis neutheun, neutheun. Hana lanjutkan muprang Rasulullah, gadoh neuthueb-thueb nyoe. Setelah selesai peperangan, tanyong sahabat, "Pakon meunan Rasulullah? Teungoh lam prang, teungoh berkecamuk peperangan, pakon Rasulullah hana Rasulullah mat peudeueng untuk muprang? Justru nyoe nyang luka biôk Rasulullah thueb. Adam deh keu Rasulullah biarkan laju meubiôk pi luka." Peue neujaweueb lé Rasulullah, "Meunyoe sampai darah lôn sititép mantong rhot ateueh bumoe, nyan ubena kafé lawan geutanyoe mandum geulaknat lé Allah. Ilôn han ék lôn awaknyan keunoe laknat." Karena di antara kafé nyang muprang nyan na padum droe mungken nyang akan meusyahadat. Han ék lôn. Meunyoe tanyoe, jamok ikab teuh kureueng aja jamok. Oke, baru tingkat jamok ikab, hai jamok beuraja buton tanyong bak ureuëng droe, soe neuk aja jamok nyan. Akai itan, baru mampu taja kan makhluk yang memiliki akal. I jamok hana akai na soe aja. Cocok takheun keu ureuëng aja, memang hana soe aja ka jamok. Ya, cocok takheun. Nyan baru tingkat ngon jamok. Jadi, watée lôn pike-pike lôn kan, Allah kadang-kadang neutakdirkan tanyoe teungoh taduek-duek nyan ikab lé jamok sehingga gatai tu. Tujuan Allah pu neuneuuji coba tanyoe, pu na sayang, pu ék tatheun tanyoe ikab jamok. Ci katre bak jamok ilée. Meunyoe bak jamok ka lulus, insya Allah meunyoe icut niet lé ureuëng, ka ék tatheun. Nyoe meunyoe jamok han ék tatheun, apalagi icut niet lé ureuëng. Apalagi itapék lé ureuëng. Apalagi itumbok lé ureuëng. Maka jamok nyan jadikan ikab i jamok, jadikanlah tempat latihan untuk berusaha berkasih sayang kepada makhluk Allah. Jadi lam saboh kitab kan, kebetulan kitab nyan kitab Allahyarham Ayah. Watée lôn woe peureulak dua ngon Teungku Abang Muzamil, na kitab ateueh dashboard moto Alphard Ayah. Kitab Fiqh Wasirah, karangan Syekh Ramadan Al-Buti. Ya, hantom lôn kalon kitab nyan, mula kée pinjam tu bak Abang Muzamil. Baca-baca, baca-baca. Neupeugah teuk isi lam kitab nyan. Hikmah Allah neutakdirkan Rasulullah sebelum neuangkat keu rasul menjadi pengembala kambing, ra'i. Peue hikmah Allah neutakdirkan Rasulullah berprofesi sebelum jeuet keu rasul, ureuëng peurabe-rabe kaméng, ureuëng peutimang kaméng. Karena sebagai bentuk uji coba Allah, karena Rasulullah geuneuk persiapkan lé Allah ke depan sebagai ureuëng peutimang manusia. Uroe nyoe geuuji coba ilée lé Allah ngon peutimang kaméng. Karena manusia nyan leubeh parah nibak kaméng. Meunyoe kaméng ka taweue, ka tapasoe lam weue, nyan hai grob weue. Ha, teutap éh lam weue. Tapi meunyoe manusia, pageue hai grob. Ka ya? Pageue dayah, untông éh nan, mungken éh nan pih na siang grob. Jadi sigohlom Rasulullah masuk dalam medan mengayomi manusia, neuuji lé Allah cit peutimang kaméng ilée. Neupike mangat peutimang kaméng. Aci neuwoe u gampông neupeutimang kaméng that 10 neuk. Bèk, bèk, bèk. Kaméng-kaméng tasipak meunyoe tanyoe. Ha? Kumah hai kaméng mandum. Jadi, tahap perjalanan hidup Rasulullah neuatô lé Allah sedemikian rupa karena neupersiapkan Rasulullah untuk mengayomi umat. Nyang han mungken ék geuayomi umat lé Rasulullah andai kata hana dipenuhi dengan rasa kasih sayang nyang luar biasa. Maka meunyoe uroe nyoe tanyoe tapeugah droe teuh umat Nabi Muhammad, tapeugah droe teuh saya mencintai Rasulullah, ana uhibbuk, tapeugah-peugah droe teuh. Bèk tacintai Rasulullah ngon tamulod mantong. Bèk tacintai Rasulullah ngon tameuseulaweuet mantong, karena nyan mudah. Aci cintai Rasulullah dengan mengikuti rasa kasih sayangnya Rasulullah terhadap sesama manusia, walaupun manusia itu kafir sekalipun. Uroe nyoe kan, maka tanyoe nyoe lôn peugah supaya tanyoe mudah-mudahan bèk ikut-ikutan. Watèe taeu fenomena bak HP, na sidroe ureueng taturi atau ureueng Aceh lah tapeugah walau hana taturi, murtad. Keubanyakan tanyoe peue tasikap inan, memang nyoe memang jih. Tahujat mandum-mandum jih. Pat iduek rasa kasih sayang teuh? Pakon han tameudoa sikrek, "Ya Allah, si murtad nyoe nyang sigohlom murtad jih saudara seagama lôn, neubri hidayah balek, ya Allah." Pakon han neubri hidayah balek, ya Allah, neubri hidayah balek keu jih supaya beutamong Islam lom. Nyoe kan tanyoe ikot-ikotan lagèe ureueng jahé, di saat ureueng jahé dihujat ureueng murtad, tanyoe pun ikut menghujat tok tanpa ada sedikit pun tanampakkan rasa kasih sayang keu jih. Maka nyan pola nyan harus taubah tanyoe. Karena tanyoe murid ayah. Ayah nyan sosok dalam menyayangi luar biasa ayah. Luar biasa that ayah. Cukup sayang keu murid. Bukan nyang kubari, na murid Babu Salam nyang peuteubiet. Nah. Sang payah, mi aturan bak ayah han neupeuteubiet ureueng, payah neupeuteubiet ureueng. Meunyo masa kamoe mantong cukup jai ureueng batat duek, tapi hantom lôn kalon ayah neupeuteubiet ureueng. Teutap rasa ayah husnudzan, mungken kali nyoe jih hana bereh, kali ukeue bereh. Walau sebahagian ureueng dimanfaatkan untuk ipeungeut ayah, imutang lé bak ayah, ipeungeut lé lom, ijak lom kali keudua, ayah teutap berhusnudzan. Mungken kali keudua imutang nyoe, mental jih kon lé lagèe kali peurtama. Mungken jih ka beurubah, neujok lom lé ayah. Neujok lom lé ayah. Kali keulhèe, ipeungeut lom kali keudua. Kali keulhèe teutap neujok lom. Pakon? Husnudzan ayah rayeuk that keu sesama manusia. Tanyoe murid ayah, bèk lé tapeugah taék tingkat taikot Rasulullah, taeu nyang toe mantong. Ayah. Taikot ayah. Sebahagian daripada wadifah, tugas seorang murid, ayyu'addiba bi adabi ustadzi. Tugas tanyoe, salah saboh tugas tanyoe murid, tanyoe harus beradab, berkarakter sebagaimana karakternya guru geutanyoe. Barô sah tapeugah lôn murid ayah. Barô sah tapeugah. Jadi, nyang keuh meunan rasa kasih sayang Rasulullah kepada umatnya, nyang rasa kasih sayang Rasulullah nyan le neutiru lé ayah, le that neutiru lé ayah. Jadi, udeb tanyoe nyoe, tujuan udeb hana laén hanya untuk tamita rahmat Allah. Hakikat udeb untuk mencari rahmat Allah. Sehingga tadapatkan sa'adah yang abadi, kebahagiaan yang abadi. Rahmat Allah nyan han tadapatkan seulaén bak ibadah. Hana rahmat Allah bak maksiat, hana. Teutap rahmat Allah nyan teuseumbunyi bak ibadah. Keumudian ibadah nyan han mungken beurhasil meunyoe hana iéleumé. Maka untuk mencari rahmat Allah, iéleumé adalah faktor utama nyang tabutuhkan lé tanyoe. Keumudian iéleumé nyan han akan tadapatkan nyak meutuwah, adoe meutuwah, meunyoe hana tapeunuhi kiat-kiat iéleumé. Hai lôn, lôn peugah mantong, lôn peugah mantong, bék neupiké lôn ka lagée nyan, lôn peugah mantong. Peue kiat-kiat iéleumé supaya tadapatkan iéleumé? Unsur pertama untuk tadapatkan iéleumé adalah tazalzul. Tazallul, tazallul, zallun. Beusiap tanyoe reundah, beusiap tanyoe hina. Karena kiban geupeugah, "Al-ilmu harbun min fatal ma'ali kasaili harbun min makanil ali." Iéleumé nyan hai tem, hai duek bak sidroe peumuda nyang sombong. Sama lagée ie nyang itreun u yup dari teumpat nyang tinggi. Kemudian di dalam satu pepatah Ibnu Abbas neupeugah, "Zaliltu taliban wa aziztu matluban." Lôn hina di saat lôn menjadi penuntut. Hina that lôn di saat jadi penuntut. Tapi lôn mulia di saat ureuëng jak mita iéleumé bak lôn ataupun menjadi matlub. Uroe nyoe kan, Zainul muta'allimi at-tazallul. Hiasan bagi kita yang muta'allim adalah hina. Hana yum teuh. Meunyoe teungoh tamita iéleumé hana geuboh yum lé gurée, geuyue cok broh lé gurée, geudhôt-dhôt lé gurée, nyan tanyoe taingat aju ka teuhias nyan. Nyang bahaya, tanyoe hana geupakoe gurée, hana geuyue sapeue, bahkan han geujeuet gurée ngon tanyoe, yo geuh. Nyan beuyo teuh. Walau uroe nyoe ureuëng droeneuh han ék neuh hana iboh yum kayée. Nyoe lôn cerita pribadi lôn jameun di saat phon lôn jak u dayah Babussalam. Jadi bak thon 2002, lôn mantong lôn jak sikula, watée nyan di Jakarta SMP. 3 thon teuk keuneuk Ebtanas, meunyoe jameun Ebtanas ikheun, meunyoe inoe peue ikheun, ujian akhir. UAN ikheun. 3 buleuen teuk, 3 buleuen teuk keuneuk UAN. Ban jaga teungeut lôn beungoh, ka na ayah, binéh pai almarhum ayah tanyoe inoe. Ka na ayah. Jakarta nyan. Lôn tanyong, pajan trok Khali? Lôn keubeutulan keu ayah pacut lôn. Jadi lôn panggil lah dengan panggilan Khali yang mungkin karma uroe nyoe jiwoe ateueh droe lôn. Karena lôn hôi-hôi ayah sabe ngon Khali. Pajan trok Khali? Buklam. Peue na hai Khali jak keunoe? Hana, meu'en. Meu'en. Kalah. Ilôn lagée biasa ju beraktivitas jak sikula lagée biasa. Jadi bak malam keulhée, neuhôi ilôn lé ayah. Nyoe singoh tanyoe tawoe u Aceh. Peubuet tawoe u Aceh? Hai tawoe sit u Aceh. Lôn peugah ilôn, hanjeuet tawoe ilée lôn peugah. Nyoe 3 buleuen teuk keuneuk ujian terakhir. Padahai kon nyan maksud lôn, mangat that di Jakarta nyan. Woe sikula kan, meunyoe ureuëng droeneuh neuék moto BE, meusu moto labi-labi, lôn kon woe sikula di ateueh keureta apui. Di ateueh keureta, ateueh ubong keureta apui, cung, iplueng. Tajam iplueng keureta apui nyan. Seb mangat ék ateueh keureta apui. Meunyoe hawa na seutôt lôn beuh, ha, tajak u Jakarta. Ha, taék keureta apui. Mangat that. Jadi nyoe teuh lôn pike-pike, meunyoe tawoe u Aceh cukôp jai keuseunangan tanyoe aneuk miet, teumpat bermain nyang harôh tatinggalkan. Bék lé tawoe. Kok jih lôn mita cara bék lé woe. Dudoe neukheun lé ayah meunyoe. Kon meunan. Nyoe Jaddah, almarhum Jaddah. Bulan lôn toe ngon Jaddah, Jaddah sayang that keu lôn. Hai keu mandum sayang. Keu mandum sayang. Ka bang tapi, alah sayang, sayang ti. Keu mandum sayang. Mandum sayang. Mai lôn keudroe lôn. Wah. Ya, Jaddah teuingat that. Jaddah teuingat that. Pap rhot até lôn. Oh, man. Jeuet si meunyoe ka kali peugah meunan, bungkôh bajée, ék lah kapai ie dari Tanjong Priok. Seb ganteng ayah masa nyan. Nyan lam kapai seb ganteng, meunyoe lôn tuoh lukis ayah watée lam kapai nyan, seb brat ganteng ayah. Jaket meuhai, bajée meuoh laju ilu. Muda that ayah masa nyan. Woe lah dari Tanjong Priok ngon kapai ie dua uroe dua malam, trok keunoe Beulawan. Dari Beulawan ék angkot, angkot Medan nyan menuju puta nan bak terminal Pelangi. Keubeutulan lam angkot nyan na bulek. Maka ayah neuduek sampéng bulek. Kon bulek inong, bulek agam. Salah-salah pike, teuka brok ban keu ayah. Bulek agam. Nyan hinan lôn teupeue ayah jeuet bahasa Inggris. Neubuka aju percakapan, mukalamah. Mukalamah, peugah haba, peugah haba bahasa Inggris. Meucarông that, sehingga lôn fan that keu ayah, nyang khali hayeue that, khali jeuet bahasa Inggris. Ka trok keunan bak gudang Pelangi, ék moto Pelangi. Nyan darurat hinoe Aceh. Ék moto Pelangi tu sampai treun paih ikeue dayah. Ilôn hana lôn teupeue lom watée nyan ka jeuet keu dayah, sabab watée lôn jak keudeh u Jakarta nyoe mantong balée Hameh. Mantong balée Hameh. Nyang na balée hinan saboh, ho ka balée nyan u likot. Balée musala. Pakon ikheun balée Hameh, karena bak masa lôn nyan nyang na lôn saksikan neuseumeubeuet Abu Tumin. Walaupun na lôn deungoe-deungoe sigohlom Abu Tumin na seumeubeuet Abon Aziz, tapi nyang lôn saksikan lé lôn dan kamoe-kamoe, seperti Abana dan laén-laén, tingkat Abu Tumin kamoe meuteumé saksikan seumeubeuet bak balée nyan. Ya. Ban lôn treun tamong lam dayah, hinan balée musala ko. Hinan balée musala. Uma ka dayah ko nyoe. Ya, ka dayah tamong tuk-tuk dua ngon ayah. Watée nyan ayah hana sapeue lom. Moto hana. Moto tok saboh, moto Abu. Meukongsi hinan Ayah Hasan pih moto nyan, Ayah So pih moto nyan, Abu pih moto nyan. Neuteupeue moto, moto Panther pickup. Ha, nyang dudoe lôn pupok ilôn. Jadi tup, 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 tamong uman, kon laén nyoe ka trang. Watée nyan rumoh ayah, ayah lagée sambungan nyoe cit. Tapi tok dua boh bilék. Bilék hinan saboh, bilék hinoe saboh. Dua boh bilék ilikot dapu. Dua boh kama dan ilikot dapu. Kama keuneuk éh droe na ayah saboh, kama ureuëng duek i rumoh, peureute ureuëng inong nyang magun-magun saboh. Sehingga lôn hana nampak éh, ho geuneuk ba lé ayah lôn. Watée nyan mantong na, barô na Abang Muzamil ngon adék Lutfiana. Hai thon 2002. Gohlom na Ahmad Kamal, adék Ahmad Kamal. Ho geuneuk ba, ka keuh geupeuéh sapat ju malam nyan. Lôn éh iyup, Abang Muzamil, adék Lutfiana éh ateueh. Singoh kareuna bunoe tingat lôn jaddah tingat that. Singoh beudong beungoh-beungoh, ilôn teutap deungon fashion anak Jakarta. Ya, fashion anak Jakarta, keunong topi pet ni kira gaul that lah. Ha. Jak lah kudeh blah deh, jak blah deh. Jak blah deh meureumpok jaddah. Kemudian seupôt woe keunoe. Ha. Uroe keudua lagée nyan cit deungon fashion, mantong fashion nik kulai deh. Hai tanyoe kan teuma hayeue teumanyak teuka ya, meuteuoh Jakarta, meuteuoh. Ha. Beubeda bacut. Ha. Jak lôn keudeh hingga lhée uroe pulang balek lôn seupôt. Bak uroe keulhée, ya, lheueh manoe meugreb, lheueh manoe meugreb, peue neukheun lé ayah. Sut topi nyan, cok kupiah, pakai jakrong. Nyoe ka laén lam até lôn. Ya, bunoe ceurita woe jak saweue jaddah. Keubeutulan hinoe na balée saboh. Nyang seumeubeuet Abi Al-Mukarram Abi Nas. Ék beuet bak Teungku Nasruddin kheun lé. Ék lah beuet inan. Ban lôn ék phon, lôn eu Teungku Ola. Teungku Ola. Nyoe sabe adék Abi Nas nyoe. Sihanjeuet kon adék Abi Nas nyoe. Deungon nyan kan cukôp hi Abi Nas. Watée nyan gohlom Teungku Ola. Ha, gohlom Teungku Ola, mantong Teungku Mulyadi. Ha, hana Teungku Ola. Na kisah cit pakon jeuet keu Teungku Ola. Jadi kisah bacut teuntang Teungku Ola. Nyoe mudah-mudahan geudeungoe, mudah-mudahan geudeungoe. Sabab ureuëng droeneuh hai soe, Teungku Mulyadi pun Teungku Ola. Ha, berarti hana peue-peue tapeugah. Ha. Abi jinoe. Ha, meunyoe beurokon, ha, nyoe lôn peugah sit kisah pakon Teungku Ola, kon nan droe geuh Ola. Hai, walau Ola kon gét baik, ya, leubeh baik, leubeh aula. Ha. Jadi kamoe geuyue hafai bahasa Arab lé ayah. Haula baitina hadiqah. Haula baitina hadiqah. Di sekeliling rumah kami ada satu kebun. Ya, haula baitina hadiqah. Gobnyan meusantok-santok sabe bak haula, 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 haula baitina hadiqah. Meuibat tu dah kok lah. Hebatlah dan kok lah. Hanya kon menghina, hanya sekedar hiburan, hiburan. Dan han beugèh geuh. Meunyoe lôn peugah han beugèh, insya Allah han beugèh geuh. Ka ék beuet. Keujam that Abi neuh seumeubeuet. Óh lheueh nyan lôn meunan treun beuet, malam phon keu tanyoe aneuk barô ka hana le, hana le tingkah. Taduek keudroe teuh. Treun beuet ban lôn tamong u rumoh, lôn na éh. Neukheun lé ayah, "Nyoe bèk éh lé hinoe malam nyoe. Éh saboh bilék ngon Abi Nas, nyang bilék nyan." Ka paloe latée lôn. Tok sidroe Nabi. Éh lah inan. Nyan Nabi seunjata neuh jameun nyan, na sentée kuneng saboh. Watée neupeugoe suboh, hana neupeugoe tanyoe. Ngon sentée neulhô mata. Neulhô mata. Neulhô mata. Siminét neupeuduek sentée nyan hinoe kon tutong muka teuh. Priek jagat. Nyan ciri khas Abi, lôn kok tinggai lôn ciri khas Abi, bram jaga teungeut, cok jurukok sibak Abi. Cok, cok sentée ateueh lôn ilée. Baru neujak. Pada masa nyan kan, Abi sidroe geuh na atô dayah nyan. Hai na ayah, tapi ayah watée nyan ka sibuk ngon keusibukan di luar. Abi seksi jamaah, Abi seksi peundidikan, Abi seksi gotong royong, sidroe na Abi. Geubantu lé Teungku Pihrin. Geubantu lé Teungku Adam, tapi peumeran utama Abi. Dong imum limong boh watée neudong imum Abi. Ka malam phon gét lah geubi kueh-kueh lé Abi. Malam keudua peue geukheun lé Abi bak lôn? Ikah soe geuhôi lé ayah? Ya, kheun lé Abi. Ikah soe geuhôi lé ayah? Sinyak. Ngon lôn hai kupeusinyak kah. Ya, kupeuduek lé Abi. Han kurumpok peusinyak kah hai lôn. Lam até lôn kibai teungku nyoe. Kibai teungku nyoe. Keujam that. Ilôn kurumpok peusinyak kah. Kah kukheun. Kah. Uroe nyoe barô tateupeue, nyan adalah saboh beuntuk peulajaran untuk geuhilangkan lé Abi sifeuet sombong nyang na bak geutanyoe. Kareuna han tareumpok iéleumé tanyoe meunyoe sombong teuh. Geupeukah lé teungku, nyan meunyoe geupeukah lé teungku kan, alhamdulillah. Bèk beungèh teuh keu teungku. Meunyoe geukheun barangkapeue teungku, bèk beungèh teuh keu teungku. Nyan sibagai beuntuk peulajaran geutanyoe untuk geubeuh sifeuet takabur, sombong nyang na bak geutanyoe. Meunyoe hana gadôh sombong nyan, khususan takabur, ci eu lam Ta'lim Muta'allim, han meureumpok iéleumé. Salah saboh akibat daripada takabur, hirmanul ilmi. Geupeuhareuem lé Allah iéleumé bagi ureuëng nyang dalam até jih na sifeuet takabur. Bèk beungèh teuh. Maken geuteunak teungku kan, teungku lom takheun. Ha. Lom teungku han sép. Ilôn brat takabur, lom. Tamah lom teungku. Beumeunan tanyoe gurèe teuh. Ka, nyoe na kisah lom. Óh lheueh nyan, ilôn idéh Jakarta. Ka lôn piep rukok. Rukok Djarum Super lôn piep. Djarum Super lôn piep ngon Mina Jinggo. Mina Jinggo. Hu, keunan. Jamal Mirdad na teuingat jameun? Mina Jinggo. Jadi woe keunoe. Ka wa rukok sigoe. Wa rukok sigoe. Paih lôn teubiet, abi ka teungeut lôn, abi lam bilék ka teungeut, prap lôn teubiet. Jak lah bilék keudéh, bilék bak-u Sahrul, bilék bak-u jameun, bilék bak-u. Ikeue bilék bak-u na panteue saboh ka teuduek hinan Teungku Batiar, Bang B. Teungku Batiar, Teungku Syun, ureueng-ureueng keudè nyang ka alumni, ka alumni ureueng nyan. Lôn eu meuapui-apui bak jaroe keuh. Meuapui-apui, ukeue nan tamita rukok dua goe tarék. Gohlom seumpat trok giliran lôn, mantong lôn duek saja ureueng nyan, lheueh Teungku Batiar tarék ata nyan. Ilôn gohlom seumpat tarék meusigoe. Prak geujingeuk lé abi. Geujingeuk lé abi. Keunoe jak awak kah mandum. Ka paloe. Ilôn abi hana lôn piep rukok. Ilôn abi hana lôn piep rukok. Hai kudeungoe kah, likulli syai'in alasun, geupeugah. Likulli syai'in alasun. Hai kudeungoe kah. Singoh suboh, jadi aturan watèe nyan tapiep rukok. Jadi nyang ban, nyang lôn peugah pun nyang ban kamoe geuteumpa lé abi. Walaupun watèe masa nyan dijé meuh, tapi uroe nyoe puta meukheun, "Alhamdulillah abi. Alhamdulillah abi na abi peugöt kamoe lagèe nyan." Meunyoe hana abi, hana ayah peugöt kamoe lagèe nyan, lheueh kiban keu kamoe. Jinoe meukheun, jameun brigèn meuh. Maka jih ureueng droeneuh adat brigèn-brigèn beuteutap i dayah. Adat brigèn-brigèn keu aturan i dayah, beuteutap i dayah, bèk geusé dari dayah. Suatu hari akan neukalon eunteuk brigèn nyan beurubah meunjadi alhamdulillah. Ka suboh. Aturan piep rukok watèe nyan. Lheueh seumbahyang suboh, lheueh wirid-wirid, bak balèe musala, balèe musala na taméh. Geuikat likot. Geuikat likot. Biasa tanyoe tapiep rukok kon Ji Samsu. Ya, meunyoe keudapatan rukok, abi na rukok Deujiit nan. Ya, Deujiit. Cung bèe. Cung bèe. Nyan meunyoe keudapatan piep rukok geuikat aju lheueh suboh, geupeupiep aju jiit. Jaroe meuikat. Sampai habéh. Jiit. Ilôn keubeutulan suboh nyan hana keunong kubari. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah Maha Adé, hana keunong suboh nyan. Apa ya? Oh lheueh nyan, ilôn piké ka aman. Ayah watèe nyan na neuseumeubeuet bak balèe, bak balèe musala. Neuseumeubeuet ayah, lagèe neuseumeubeuet uroe Minggu uroe nyoe. Ibu-ibu, i binéh balèe musala na bak pineung jeurampak meunoe jih, saboh peureudèe lagèe cabeueng pusu. Uroe Minggu lheueh seumbahyang leuhô, ka geuhôi lôn lé abi. Keunoe kajak lé. Lôn piké puta. Ha, ék beuet abi. Hana ék beuet kah uroe nyoe. Geuikat aju lôn bak pineung nyan. Ureueng laén peureute Teungku Batiar bunoe hana geuseumalèe ikeue ibu-ibu. Ilôn ibu-ibu, keu ateueh lôn meunan ilôn, ateueh ibu-ibu keuneuk ikat. Oh man, masa nyan lôn peugah, sampai nyoe lakèe meu'ah abi, nyoe ata jameun, ata jameun ngon abi jinoe, abi sabe-sabe na lam doa lôn. Sampai masa nyan iteubiet lam pikeran até lôn, "Eh, nyoe meunyoe meunoe geutumbok lé abi, meunoe lôn tangkih." Meunoe lôn tumbok lé abi, meunoe lôn tangkih. Sakét that-that Teungku Armia, sakét sidroe-droe lôn lagèe nyan. Ureueng laén hana, ilôn ka meunan. Keumudian hana adé lôn meuterat aturan Babussalam nyoe keu lôn, nah. Kan ka geudapatan rukok? Ya, ka geuanggap lah lé Allahyarham ayah lôn seorang perokok. Lheueh seumbahyang Maghrib nyoe jeuet neutanyong, jeuet neutanyong bak Abana, jeuet neutanyong bak gurèe-gurèe, bak Teungku Mulyadi, Teungku Aula Abi. Lheueh seumbahyang Maghrib, neudong ju ayah bak musala. Nyoe ikot lagèe lôn kheun. Neumulai ju ayah. Demi Allah. Awak nyoe likot, demi Allah. Soe di antara kamoe nyang kalon nyan ih pih rukok, soe di antara kamoe nyang kalon nyan ih pih rukok, gurèe nyoe wajéb meulapor. Ka paloe ilôn. Ho lôn neujak lôn pih rukok. Lam até dong, "Sikeujam nyan kah? Sikeujam nyan kah aturan keu lôn?" Ya. Sehingga bak masa nyan Teungku Maulizar neutanyong Abana, "Abana, keudeh meungon lôn." Hana soe teuh meungon, kok ulat teuh lôn peutong, kok nyan, "Keudeh, keudeh droeneuh, keudeh droe, keudeh droe." Iya, keudong sumpah. Memang seubatang kara lôn. Untông na Pak Safur. Pak Safur. Untông na Pak Safur nyang teuh meungon. Meusidroe hana soe meungon. Keuneulheueh buet, geusulap lah rukok lé Pak Safur. Lôn piep likot rumoh. Likot rumoh. Likot rumoh na geureupôh iték, reupôh iték almarhumah bunda. Rupa jih geu-eu lé Teungku Abdul Muthalib. Bang Talib. Ih, Bang Talib pih sa meuteue gak lapor deh, yo, ka geu-eu. Ka geu-eu likot geureupôh iték dan mita lapak geutem lapor memang meuteue that Bang Talib. Keumudian neuhôi layak, meunyoe lôn peugah Bang Talib ka. Meunyoe seandai jih badan lôn ubena, Bang Talib ka dumnoe uroe nyoe, nyan ka Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu nyang ban dige lôn. Cuman masa nyan Teungku Abdul Muthalib badan geuh kon na neuturi, Juan Manuel Marquez. Juan Manuel Marquez peutinju nyang peu-KO Manny Pacquiao nyan. Nyan meunan badan Teungku Abdul Muthalib. Han teujeuet. Meunyoe seandai jih ubé jinoe kok nyan, lagée jinoe badan dan lôn ubé noe, ka, neupeugah lôn, ka baku hantam. Memang cukup sakét até lôn masa nyan. Lam até lôn likot geureupôh iték lôn musom kai kala item peugah. Geuhôi lé ayah, geuhôi lé ayah. Peubuet likot geureupôh iték. Hana teupeu pih ayah. Hana teupeu pih ayah, peureulée peugah laén. Peubuet Talib, ipiep rukok ayah. Ipiep rukok ayah. Ka lom meuramah ilôn. Jadi, dan le kisah-kisah laén nyang memang sangat-sangat hana adil Babussalam nyoe keu lôn. Ha. Meunyoe keu laén mungken adil, keu lôn hana adil. Tapi uroe nyoe kan, walau dige-dige lôn jameun keu Abi, nyoe dari lubuk hati nyang paleng dalam lôn peugah, Abi nyan teumasok gurée nyang sabe-sabe lôn meudoa, "Ya Allah, neubi rahmat keu gurée lôn walau saboh huruf lôn meurunoe bak ureuëng nyan." Khususan, nyan na ureuëng-ureuëng padum-padum droe nyang khususan, teumasok Teungku Nasruddin Judun. Pakon? Untông na abi nyang keujam lagée nyan. Untông na ayah nyang keujam lagée nyan. Maka uroe nyoe, sang meunyoe hana ureuëng nyan deungon keuadaan lôn nyang agak seudikit batat hana meutateuoh pih. Uroe nyoe ka kheueh glah baréh kitab bacut-bacut. Ha, maka nyan beujeuet keu naseuhat keu ureuëng droeneuh. Seukejam apapun nyang neurasakan di dayah, jangan pernah tinggalkan dayah. Lam dayah nyan semuanya berkah. Geudhôt tanyoe, geuteunak tanyoe lé gurée miseue. Ha. Geubi deunda nyang kadang-kadang jra keudeh tuboh teuh, nyan mandum-mandum keubeurkahan keu tanyoe. Geudidik tanyoe. Geudidik jiwa tanyoe bék sombong, beutazalzul, beutiap hina. Kemudian nyang keudua, kiat-kiat nyang keudua untuk na iéleumé tanyoe beuna adab. Nyoe lôn ceurita kisah adab saboh nyang meunyentuh. Bagi lôn meunyentuh, bagi ureuëng droeneuh hom. Hana tu'oh ilôn. Masa Nabi Musa, di saat Fir'aun dipakat adu tanding Nabi Musa ngon penyihir-penyihir nyang disewa lé Fir'aun. Karena kan Fir'aun diklaim Nabi Musa nyan tukang sihé. Jeuet geuubah tungkat keu udeue nyan sihé nyan, kon mukjizat. Dipakat teuadu tanding ngon penyihir-penyihir Fir'aun. I penyihir Fir'aun nyan, sigohlom idemonstrasi ipeuleumah kiban model sihé awaknyan, ipeuteubiet saboh kata-kata bak Nabi Musa, kata-kata nyang peunoh deungon adab. "Ya Musa," nyoe basa tanyoe, "soe ilée Musa, soe peuleumah ilée, peue kamoe ilée, peue droeneuh ilée?" Maka geujaweueb lé Nabi Musa, "Bahwa droeneuh ilée." Sehingga hanya dengan gara-gara adab dari penyihir Fir'aun, watée talo sihé penyihir Fir'aun nyan ngon uleue Nabi Musa, langsong dimeuiman penyihir Fir'aun keu Allah. Padahai awaknyan hantom peureunah sujut keu Allah meusigoe pih. Watée ka meuiman nyoe Fir'aun, nyoe kon sihé, ubé nan raya uleue Nabi Musa kon sihé, nyan mukjizat, kamoe meuiman keu Nabi Musa. Kamoe meuiman keu Nabi Musa. Ikheun lé Fir'aun, "Meunyoe ka meuiman keu Nabi Musa, keu si Musa nyan, kusalib awak kah." "Ka salib, ka salib keuh, kamoe teutap meuiman." Hingga isalib peunyihir Fir'aun nyan lé Fir'aun. Peue akibat jih? Maté dalam keuadaan seulamat iman, walau hana peureunah sujut meusigoe pih seulama udeb. Seubab peue? Adab. Seubab hanya biôk sagai, sigohlom mulai buka cara sihé, ya, demonstrasi peuleumah sihé, ikheun bak Nabi Musa lé peunyihir, "Musa, kiban, peue kamoe ilée nyang peuleumah keubolehan, unjuk keubolehan, atawa droeneuh ilée?" Hanya gara-gara nyan. Nyan ban akibat efek daripada adab. Orang yang tidak pernah sujud sekalipun mati dalam keadaan membawa iman. Ya, maka leubeh kureueng, cerita-cerita lôn bék na anggap nyan hal-hal nyang nyeleneh, tapi justru lôn peugah nyan untuk termotivasi ureuëng droeneuh serumit apapun kehidupan di dayah, sekeras apapun, sehina apapun tanyoe di dayah, buet gurée teuh, tetap bék tinggalkan dayah. Mudah-mudahan tanyoe mandum selalu dalam lindungan Allah. Amin ya rabbal alamin.